enw i yw Ivan Jones, a dwi'n yr adran grip ar Casualty yn ôl y Production Apprentice Scheme gyda'r BBEC. O oedran cynnar fi wastad wedi cael diddordeb mawr mewn y diwydion ffilm a teledu. Nes i tyfu lan yn caru ffilmiau a yn dod fy hun mewn i gwylio bethau a eisiau creu bethau. A wedyn tua adeg tygau nes i gymryd cyfryngau cymdeithasol a cyfryngau teledu fel pwnc yn yr ysgol, a nes i wneud yn dda. Oedd e'n dod yn eitha naturiol i fi. Dyna oedd hoff gwers fi rili, so o'n i'n gwybod taw dyma beth o'n i eisiau wneud gyda fy mywyd ar ôl gadael yr ysgol. A nes i o'n i eisiau wneud rhywbeth yn y diwydiant yma, a nes i edrych am prentisiaethau a nath o'n dod i fi, so ie. Mae gyda fi tipyn o brofiad yn gweithio ar bethau fel setiau. Tua 2 blynedd yn ôl nes i roedd yna i fod yn supporting artist o dan casting agency eitha adnabyddus yn yr ardal De Cymru, Phoenix Casting, a nes i wneud tipyn o jobs i nhw, a oedd hwnna'n profiad rili da. A ni'n joio just bod ar set ffilm, a fe'n lleoliad eitha cyffrous a dynamic i bod arno, so mae gweithio ar ffilm set full time nawr gyda'r apprenticeship yma yn bleser iawn i fi, a edrych mlaen i fi i wneud mwy. Ar diwrnod cyntaf fi nath nhw dangos popeth o'n i'n wneud, a mae fe yn gallu edrych bach yn alien ar y dechrau, achos dyw e ddim yn offer neu swydd lle mae pobl yn rili gwybod am. Pan fi'n dweud i pobl fel ffrindiau fi, enghraifft, bod fi'n gweithio yn y grip department, mae rhaid i nhw cael esboniad clir o beth yw grip. Ond mae'r wythnosau cyntaf wedi bod yn eitha addysgiadol, lot o wylio beth mae'r key grip Terry yn wneud a beth mae'r assistant grip yn wneud. Ond fi jyst yn ceisio offer unrhyw help i nhw os mae angen help gyda symud enghraifft y doli neu unrhyw offer grip sy'n cymryd lot o stamina neu gryfder i symud o rownd y set Casualty sy'n set eitha mawr yn roadblock. Yn ideal world, bysa fi'n adeiladu fy hun lawn ar set i un diwrnod bod yn director. Fi'n hoffi bod yn charge, a fi'n hoffi penderfynu beth sy'n digwydd, a dyna beth mae director yn gwneud. So, ond fi'n deall ar y foment, sa'n safle i wneud hwnna, so byddai jyst angen gweithio'n galed a breuddwydio.